إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lenki Ala hadinga, no femban xason bita naxatandinga, sininga 2019. O da xanange mo darsun kamma, ayan tafsirul Qur'an al Karim. Allah dali kallamunte kebe ga da yanqandi annabi ɲimmun ko wurginten kamma, a ga da yanqandi katta ummatunu ku ho surunya kamma. Alhamdulillah, tigenga Allah dangan, wa inna suratul A'raf noxondi, Allah dungenga, wa Allah ɲagana, Allah gando gemndi sahaba ya. Wa Allah ɲagana, Allah ganda Alqur'ana ke baraken ɲanqandi o kanun noxondi, ado muslimon kanun noxondi. Ken kuna wa dagana nangiri ayanga 48. نعم، اقرأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا صرفت أبصارهم. Allahu azza wa jal daru wo ɲandangani arjanna dunkonun ɲe, ado imbe dunkonun ŋa, birembe arjanna dunkonun ga ra imbe dunkonun xiri, ni tirindi danŋa nanti, i ga ra bigini. Na imbe dunkon tirindi, xa da hon kitaba, xa kamanga da xa ɲina kebe bo kudo xallen kita. Ken palle, imbe dunkon di jaabi ti naam, o kuda hon kita, o kamanga do ɲina ti kebe ya. Ken bakati, Allah subhanahu wa ta'ala a kontino dangane har sama ganta xarni, Arafu dunkonun ŋa nanti a wi naxan ŋa, arjanna dunkon do jahannaba dunkon naxa hijabu ɲeyi naxa. Hijabu ke tagayen kamma kundu, i wo xoro yogono wa sikkino ŋani, angi tuni ti togumancen ŋa nanti kunu Allah kutano ɲe. Ken palle, i da arjanna dunkonun ŋa ŋun nanti dangani kisiyen ŋa xa kun maxa. Xa i kun ɲimini maro de, i wa munda i wa illo. Naam, lenki kamanen to dangani, wa iza surifat absaruhum. Gelli ŋa na la Arafu dunkonu ku, i ŋini yesunun koppa bakka. تلقاء أصحاب النار. Imbe dunkonun banŋen ŋa ni yesunun denge katta arjanna banŋen ŋa. قالوا. Anni mukku ay nati. ربنا لا تجعلنا. O kama an na maxa ɲa. مع القوم الظالمين. An na maxa ɲa kayini soronŋa kubini ga zalimun ŋa, abu kedima. ونادى أصحاب الأعراف. Arafu dunkonun xari ra xirinde ndabari, gango ndabari, kubini wa sikke tagaye kamma yalla Arafu dunkonu ku i ga gangundi. رجالا. Ya, i gu xoro ɲini kunŋa, i ga imbenŋa, imben tagayen kamma, jahannaba do arjanna naxa. يعرفونهم بسيماهم. An ga kun kamannun ŋa, an ŋi tu ti togumancen ŋa, yesunu ku binnene, ay gani la Arafu dunkonu ku kundu. قالوا. I ti. ما أغنى عنكم جمعكم. Arjanna dunkonu ku ti dangani i ti, a ma karini bakka xa kunŋa wo da xa gara me duna de ron xonne. Xa kapalle maxa ŋa ma hoho sira bakka. O ku da xa kapalle maxa ŋa duna de re. A ma hoho sira xay. Walla قالوا, arjanna dunko ku ti dangani, ما أغنى عنكم جمعكم, xa kahume ŋa, xa ga naburu benu kahume, duna di yeren xunne, xa ga kafira ko xa kara kiɲa kamma, a ma hoho yanto baka xa kamma yeren xunne. وما كنتم تستكبرون. Ado xa ga ɲi kebe kamma, xa ga ɲi du xorondini baka Allah subhanahu wa ta'ala ɲamare xannen ŋa. أهؤلاء الذين أقسمتم. Ko ani soronŋa mu'minnun ŋa xa ga kune. لا ينالهم الله برحمة. Xa da ke ya ko nanti Allah nta kun kitanni ti neman ŋa. Xa da ke ya ko nanti he, Allah ga ri n pasanŋa duna di ron xonne moxo be. A tu nanti laxara xa nan pasanŋa kundo, xa kunta nema su kitana. Ken baxati ko a he soronŋa i hada neman kita. ادخلوا الجنة. Allah nati kun kamando mu'minnu ko xa kun nallo arjanna. لا خوف عليكم. Kanun tan xa kun kamma. ولا أنتم تحزنون. A xa ma ɲa gelli sunano xa ya xadi. ونادى أصحاب النار. Himbe dunkonun xa, i hay gangundini xadi. أصحاب الجنة. Himbe dunkonun da arjanna dunkonun gangu. أن أفيضوا علينا من الماء. Nanti xa nan gujindo kamma gelli jinŋa. Idan ken baxati, himbe dunkonu ɲa he laxara xasana katta arjanna dunkonu, nanti xa na arjanna jini ɲogonu guji katte. Tuwano mpagara kiya ko nanti, arjanna kunana jahannaba kammayi, war gujinden ŋi lo kammuɲe. Naam, ken palle, himbe dunkonu ɲa gangu nanti arjanna dunkonu dangani, xa gujindo kamma gelli jinŋa. أو مما رزقكم الله. Walla kebe Alla ga da xa warjaxa bakka gelli arjanna i tiremunda i go honunŋa, a xa na honu wara kattoyi. قالوا. Arjanna lemmun nati jahannaba lemmu kudangan. إن الله حرمهما على الكافرين. Alla da arjanna mini hoke, a da i go honu ku kundu, a da ku haramu kahirin kamma, kahirin do kitana. الذين اتخذوا دينهم. Soro kubenu ga di dinan laga. لهوا. Tolintaxu sange. ولعبا. A do suhuran cangen bane kotti, i ga di dinan laga sangen bane ay. وغرتهم الحياة الدنيا. Duna birantaxu ke kundu kiɲendi marasa. فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا. فاليوم lenki kum ننساهم. Woni goɲalle mawo munguntaxu goɲalle mawo. Xo serena mungu honga, an ga ta Alla ke da mungu. Wo, woni goɲalle mawo, xo serengana mungu honga, an ga goɲalle mawo moxo be. Naxa goɲalle mawo xo mungunte goɲalle mawo nga, i mungu honga moxo. كما نسوا, xo xa kunga mungu لقاء يومهم. A xa do هذا, xa do lenki kotanga kundu. Lenki kota xa da yere, lenki kota ngimballe mawo xa dum mungunday. Awan xa hay dum mungundini xa. وما كنا بآياتنا يجحدون. وما كانوا, a do xa ga ni بآياتنا to ko Alla kafinu nga يجحدون, xa ga ni i na karni. ولقد جئناهم بكتاب. Wori katta Makkanko ku ya ti kitaben ŋa. فصلناه على علم. Kitabe ke fatan pancinte wala a taxu tuwaxun xa kamma. فصلناه. Wo da ɲa bangandindo على علم tuwaxun xa kammande nangiro ko Alla yi. هدى ورحمة لقوم يؤمنون. Ke kitabe kunu kande ɲani, awa nema ɲani, soron dangani kubinu ga tongonte Alla yi. هل ينظرون إلا تأويله. Yala i kunna ho a teren kana ganta Alqur'ana hasaren na likatiya ba. هل ينظرون ما ينظرون. I nta ho teren kana ganta إلا تأويله, ganta Qur'ana ki gara hibenu kuna diwar ɲa. Qur'ana hasarun na likatiya kitan. يوم يأتي تأويله. Kota be ken kota tagumancu bi mana kota ke, a fasaren na likatiya kota be ga alxiyaman kota ŋa. يقول الذين نسوه من قبل. Yemmun nati kuyinu ga da dummungundi lenkiren kane. قد جاءت رسل ربنا بالحق. O kaman parulli kattoya. قد جاءت رسل ربنا, o kaman parulli kattoya بالحق, yo tonguɲelli kattoye. Xaw kuma yoga tongoni tiya de. فهل لنا من شفعاء. Geta wo kudangani gelli xanjundana yaba, xanjundanga laxara kudanga, xa kuku, xanjundanta kudangande. فيشفعوا لنا. Ana xanjundo dangani Alla bangenga. أو نرد. Walla ino sagandi katta dunayi, gelli hari gama xanjundana gama kitore rexune. Awa gemme ba ino sagandi katta dunayi ba. فنعمل غير الذي كنا نعمل. Wona golli hontananga wayin kebe debarni, wonto a ken debarni. Wona golli sireɲa debarni. فنعمل. Wona golli غير الذي كنا نعمل. Wonta won debarni wayin kebe golli, wonta a ken debarni. Wona hilla kappe ke toxono ngani ya. Nalla kute ke toxono ngani na Alla bane batu جل في علاه. قد خسروا أنفسهم. I kun ɲimme nda du perri de. وضل عنهم ما كانوا يفترون. A sanko bakki a kebe ga ɲa garankutu na saxu Alla kamma, i ga ɲi garankutu ku ko nanti jalanŋu ɲente le xanjundi kundangani kuncu sanko bakki a alxiyaman kota biran noxondi. إن ربكم الله الذي. A xa kamanni Alla ya, Alla kebe. خلق السماوات والأرض. Alla kebe ga da kanpato ɲere taga do ɲanpato ɲere ga taga. في ستة أيام. Bito 6 jate. ثم استوى على العرش. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala ɲiranka wala arshin kamma. يغشي الليل النهار. Awa wuron kufarni kiyeran kamma. يطلبه حثيثا. I ga a kiye ki ga wuro ke muru jewa ya xema ken bakati. Way wuro ɲi sasa kundu. An ga walla kundu kiye ki haydo wuro ke batte a ga murunu, a ga muru ma ga nta xa ɲi birembe a haqqati ŋa na ɲi mana girno ŋa ni. I fillo do me batte jewa ya xema ki wargana, ki warni, ki wargana, ki warni. والشمس والقمر. Allah dali kiye ado xaso. والنجوم. Ado sanun pay kundu. مسخرات بأمره. Kusu xayanten na Allahu azza wa jalla ɲamare ɲawre. Allah ŋa ti xa tere, i na tere. Na ti xa sigi, i na sigi. ألا. Nam tonŋun pay. له الخلق. Taganden cuna Allah dangan. والأمر. A hinun cu susu, a su ilene katta, هو الذي خلق، هو الذي يأمر مخلوقاته بما يجب عليهم، وهو وحده الذي يجب أن يطاع. Allah a banan tagandi, a keɲeni tunka xadi, a ge taga honu kurani ɲamarin, kebe ga wajabi kamma, Allah baneni a keɲeni, a gan xa wajibi ŋona ya batu. تبارك الله رب العالمين. Tunkan xeren nan gidinta tagonun cu kama. ادعوا ربكم. An xana xa kaman xiri. تضرعا. Duma xa yan xa ya xa laxara xa fana katta Allah subhanahu wa ta'ala na duro gondi. وخفية. Ado gundon noxondi xana Allah xiri kusu ko mantendi. إنه لا يحب المعتدين. An na tugu nanti Allah anta yadanten munda, sere be ga xempirandangini Allah nta ken kama munda. ولا تفسدوا في الأرض. Xa maxa bonondi ɲiye ɲaxen kamma ti hilla kappen do Allah kutenŋa. بعد إصلاحها. Ɲiye ke suroyen palle ti annabi ɲimmun xeyindenŋa ɲiye ɲaxen kamma i ga ro na ɲiye laga na senundi xa maxa hille ɲiye ke boni xadi. وادعوه خوفا وطمعا. A xana Allah xiri kanne yaxe, kanne yaxe maxa xa kanna Allah ya xawa xille. وطمعا ado xawa tamaxin nanti Allah wa xanne mana kuni hillen. Kannenŋa an na kanundi he. Allah ga nin keta ke mayatinŋa de. A walla an na jikken cembendi ti Allah ya xadi nanti Allah ne mangona kitana. Ku hini hillan dagana. إن رحمة الله قريب. Allah ne manga kundu Allah hinnenŋa a tintante ɲana. من المحسنين. Gelli sironta yemmunŋa sobi ga sironoti Allah. Allah ne man tintantenŋa kunŋa de. وهو الذي يرسل الرياح. Allah ne tunkanŋa, Allah kebe a ga da hankelle ga na xeyi. بشرى. Hanke kebe ga ɲa nimisi wasandi ho ɲaxalindi honŋa. بين يدي رحمته. Allah ne man jomme na ŋa yero kamba tekke millar na ŋa hanka mulanu ŋa walla ga gilli. Hayro ken ne maye kunnu. حتى إذا أقلت سحابا. Ma birembe, tabulle ŋa na dage na ligindindi. ثقالا. Ilikki xotenŋa tabulle ke a ga wurnu haytele jiɲawtu. A ga wurnu, a ga wurnu. Ma ga lage nan xoto. Ken balle gida gayel la xenŋe na wuɲi na rakata duna dun kono. Allahu akbar. سقناه. Wona raga na ji ken na xumarin dindi. لبلد ميت. Debi hure ŋa ga ɲiɲa hure ke. Ɲiyen ka wante kandara la xenŋa walla ɲiye ke sukka wa konkoson. Allahu akbar. Xoben nari hanken da na xoben girna girna sankere gana. Allahu azza wa jalla a na tabulle ɲamara a na ga jinŋutu a na ri a na ɲiye ke ga na a xumari funti honnabu. فأنزلنا به الماء. O yanqandini tabulle ke ti, o ra jin yanqandi tayi. فأخرجنا به من كل الثمرات. O buganindi ti ji ke a gelli itremen no ne su an ga na xaxun payi. Ho ho dambe a bakkati do, an da hibe tiba, amma hibe tiba, a su su a bakkati gana. Naam. كذلك نخرج الموتى. Anti, Allah ti kundu, a xaga da, yani, sokke ke do itte ke kun hunti honu ku a bugu moxo be. Kundu mene wa huren xargan na birandi bakki xabaran noxon. لعلكم تذكرون. Ame wadi a xana simmi Allah subhanahu wa ta'ala. والبلد الطيب. Debi ɲiya sire, a na debi senne, a suni mana bana ɲiya sire. يخرج نباته بإذن ربه. A wi hunti hombugandini ti Allah duŋeyen kamma, ɲiya sire kamme ŋa na sampa, an ga walla funti hokke sukarage nan bugu dome. والذي خبث. A hara muminin ɲa ko wunu. Qur'ana ŋa na hara muminin kamma, a na tallan jidni limanan ka wuɲi. Anam. Harni kasira buren xa ko. والذي خبث. Kebe ga ɲiya buren ŋa. لا يخرج إلا نكدا. إلا نكدا, ɲiye kebe ga randi hunto mo ganta xote, an ga na bakka ma ga dumbu. Ɲiye ken kesente, ken ba di kamme na ken kamma moxo moxo an na wala ɲiye ke kunda an ga na kebe bugani, an ta sirono. Ken kafirin xa na o kundu ɲe. An ga na Qur'ana xara kamma, a ga da Qur'ana moxo moxo a ken na bote go a murunu. I ga loraxen kita moxo be ga xa boto burun. I ga wayi be lono dina ke. I ga wayi be lono yani Qur'ana ke. An nafiqin na kunno. Naam. كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. Kadhalika kundu imme nusarrifu al-ayati wa kayfini Qur'ani i saga saga nogi Qur'ani ni liqawmin soron da ŋa yashkuruna soro benu ga Alla neman kufana. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه. O ga ri ni ku benu ko kunnu kun qissa ɲa gelli Nabillahi Nuhu alayhi salam, a qissa ɲa harin. A ya ni sariya ŋa nabi ɲimpanan ŋa. لقد أرسلنا نوحا, o da Nuhu raga na xeyi, إلى قومه, kati soron ŋa. فقال يا قوم. Nuhu ti en coro. اعبدوا الله. A ga na Alla batu. ما لكم من إله غيره. Man na ga dangani kamane tana ŋa Alla ga he. إني أخاف عليكم. N ke ŋa kan na xa kamma kota ɲangan xata ŋa. عذاب يوم عظيم. Kota xore ɲangan xata ŋa, ya le xeman kota ŋa, a xa ga na ragi na nin coxi ɲamari be ŋa da kona xalen ŋa. I ti Nuhu, annabi ɲimmun noxon ni a ya n dalla xirinden noxon nan xoto serencu. Nuhu kamanin ta wuci soron noxon ni kamo kabi tankarage sine a ga soron xilli katta Alla bane. Tarixu no i ti sere be ga tongon da bata mara ni tance ga sere. Nuhu ro i na raga na katu a sireniya. I na raga hitta kanun palle. Soxoba hana mureɲe na Nuhu ya hejendini. Ke so an da gira na ti Alla yan pin coro gumaxa inta tuwa. Allahu akbar. Har tan daga me, a daga me ti Alla yan pin coro gumaxa inta tuwa. A daga nan daga nan daga nan daga. Ma Alla gara ko Nuhu daga nan tanga ki hanke be an coro ko kuni sere be nu ga tongondi a haken be kubane sere tan ta tongondi. Nuhu di langa. A ti Alla ŋa kahirin ka bane maxa toxoɲi ke an kamma. لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Maxa kahirin ka bane toxo ɲi ke in, inta ho sarna a ga illa kuffar. An gara wara kun bo Alla mira ko nan sen ta tongondi an pay ke hanke be de. Seren ta karta ŋa kita ɲimea. Nuhu gara ke mugu ba itoro ŋa a ti Alla susu halaki. Bawani kahir nda kahir ho, kahir na man sarna. Kafiri. Kafiri na kafiri sa. Ken paxa de kitani. Allah subhanahu wa ta'ala ga girro Nuhu soron batten ŋa. A ti Nuhu, an ga hebe de barni kun ŋa tagu man jen koyna ŋa. Xa yero ken billa ga ɲa na here ɲa. An na hure ɲa segu. An na hure ɲa segu bay an coron ŋa ketange sigira ken taxiya. Allahu akbar. Sigira ken taxiya da. Non ɲani, Nuhu da i sollen kuta do, yani huren pempende ŋa me. Soro kunne dangini Nuhu ya ti, ah! Daro an ke ɲanta an ke ɲa annabi ɲimme lenka an ke ɲa kapinta ŋa. Ke ga geme kam. I ga tolin tawote. A ti ganda tolin tawote min ke ga ngari soya xay de. Tungulin lagare de. I ti kota yo, i ti xirse go a di rem, i kisimaren na le i ga dangini Nuhu ya. A ti n kisimare, amma ke xirse waru, ke dalla jara. Gelli gelli kisimana daga me ti Alla ni bane sere mara dan ko. Sere an gollen ŋa. Awa ŋa an kabana de, kota ŋa hari ŋa nta yere kuna maxa ngirno dinan kam. Yo, kisimen ken ni xalle, ken xalle ni zange ɲi. Kisimaren da din kisima talla wa sikki tan no ba tiyo, a ti awa loxan guman. Ke xirsi xase. Kaman kontin xirsi ŋa tawo. Kele mina mbucine ga sandi ka daga Nuhu ya kangin gollan ŋa. Horen candi. Allahu akbar. Har san daga me an na Nuhu mu kuwa. Inta tuwa. Alla yambi ma. O ku wana wutini noxole me anta noxoni. Makamo. Har sa daga me yambi ma inta tuwa. Inta tuwa. Xa Allahu azza wa jalla ga gamna nan Nuhu soro laga ni halay kotambe. Alla di tagumance ŋa nan tan coron pala kiye ŋa na tunanti. Yarni halake kunde. Awa, hure ŋa baka kingun noxon. Ji. Ji ŋa baka kingun noxon. An ga ji ke mbugura ga yiri kinguy. Yo. Ji. Awa, tanga nan no ŋa kingun noxon, ji ŋa purti bakata. Golle ŋi. Non ɲani. I ti Nuhu kalle a rendo sorne ŋa me ji ŋa furlul baka ala Nuhu ga kata a ti jimpa yero, oh, a ti hure noxon. A sullo hure noxon. Are me wano keti ke hure. Ke hure ke sollu ane be pontin no sollu ŋa ke lo ke. Ngiya ke gibe. Jame. A ti ke gide ŋa. A gidi gillun kamma hoda. Yaxe mure. Nuhu ga ŋonde a ti xare, xa muminu ɲa ɲime a ga ŋuni a ko. Jinga ti pullanke gel daru. Allah. Ara Duna su wa wutu i ga konno. Xasu tumme Nuhu hure nga wuru jin kamma. Ha, a wurunti bismillah mujri wa mursi. Keni kuna, Nuhu soronga halaki ya halaki moxo bure. Kunga kisi, Nuhu ro ke tantige sere be ga kisi, kun coro ɲillerni xa nan care sare, balla non kite kata kun. Ara nabi ɲimmen xiya. Kinga Salihu. Da Salihu xiya. Kun xa yille rega nan bara. Ha? Balla non kite kun xa no malla ginte halakin na Hudu xiya. Lutu xiya. Larma Ibrahima. Ken paxata ara kun. Su halaki. Hudu ken jamanen coronga. Ila debe ke me boxoti na dengi. Yo. Naam. Debe ke Alla na boxotiya. Juruti ati, no. Lutu ken coronga. Allah subhanahu wa ta'ala ko ti wujjen kamba teqiya rega na be. Ken baxati, Hudu soronga, kocci wunce ɲa kun ɲanga xata, kocci wunce ɲanga xata. Lutu soronga, debe ke Alla, debe ke arji wurna boxoti me. Na boxoti na daga hita. Ita ga daga kammun no, a daga daga few. Bo sanya illa karam bakali soxoba, ullu an bakati. Ullu no sele nga xasana, e wa xarun. Kammu dun gon to ɲene, ullu no sele nga xarun. Ari kampen buga wala. Ara saga kumbe, na bihindi. Famtarna alayhim hijaratan. Ke mane ni le kamba teqen ko cunce le ganana. E nga xatan ko cuncen xiya ni su halaki. I ti, soro benu ga ma, i ga ma wuyi debe noxondi higa ni halliya. Ho ho ko cuncen ŋa yelingen ma. Anda wa sikka, awa kampina, awa kamantere, gana ngana debe gara xin. Ana hitan. La su halaki. Naam. Kenyani, kamananti, laqad arsalna Nuhan, o da Nuhu xeyi, ila qawmihi, o da Nuhu xeyi katti soronŋa, ken palle, Nuhu ti soron dangani, ya qawmin, en coro, i'budullaha, xa da Alla batu de, ma lakum, man na xa dangan, min ilahin ghayruhu, kamanen ŋa Alla tana gani, man na xa Alla tana ŋutu na ken ŋa kamanen. Inni, n ke kunnu, akhafu alaykum, n ŋa kanna xa kamma, adhaba yawmin, kota ɲangan xatanŋa, azimin, kota kebe na kota xoren. Naam. قال الملأ من قومه. An ga ra mala'u muxuranta, jaman coro ruginto. Yaxa maxo benu ga debe noxon. Sere murtinto, kumpira nan jabini. قال الملأ, jama kallanŋunten tu, من قومه, gelli Nuhu soron noxondi, mankon biro nan jabindi. إنا لنراك في ضلال مبين. O ku kuran ke ŋari an na sankontaxo ɲa noxondi a bangante. Sankontaxo bangante xana. E ku wara ko wure ngon ku dirma. Ha? Naam. قال يا قوم. Ama ti soro kuyi de, a ti en coro, Nuhu ti n coronŋo. ليس بي ضلال، ليس بي ضلال. Sankoyen ti n ke de, sankoye hara honne, an ti ŋa de. ولكن رسول من رب العالمين. Xa ganta kuna n ke kunnu fare ɲani ŋa nan giri tago non kama ŋa gani kamana kallanŋunte. أبلغكم رسالات ربي. N ga kiyaŋuni ni xayi, n kaman paran na xunŋa. وأنصح لكم. N ga noxodun xullaxunu xa dangani pour xa na warrin battenŋa. وأعلم. وأعلم, n ke na tu. من الله ما لا تعلمون. وأعلم من الله, n ga tuyini bakka Alla banŋa, ما لا تعلمون, xa ganta kebe tu, n ga kebe tu, xa nta ken tu. أوعجبتم أن جاءكم ذكر. Yala ken na xawun kawa nanti bon manda kawande ŋari katta xa yan finkonŋe ŋa. من ربكم. Nangiri xa kamanŋa. على رجل منكم. Sere kamma ken ŋa xay men noxondi. لينذركم. I na xa gongo. ولتتقوا. Pour xa na kanu Alla. ولعلكم ترحمون. Ami ade xa na neman kita. Idan, Nuha soroku, i noxu Nuhu ya nanti, an ke me sirro gannane, o ku an ke na ɲogu kamati annabi himme. Kamananti أوعجبتم, yala ken na xawun kaba. Nuhu da ke jabi soro. Ken na xawun kaba. أن جاءكم, awa tusuru, Soninkaran me moxo, wo moxo ke me ke. Yogo ra wa gilli halle, wandi binne, ken na rana hoko, ken na siki. Pourtant, soro binu go maxa debe ken xono, kunga na kandayan. Makamo. Awa ken la raga senye de. Ala xasin. Faren ŋa alayhi salatu, a sare Makka nan xoro Makka, Makka ko ŋa tu mo, Madina ko ŋa tu kunu ŋa ba. I ku ta tu ku mo lew, i kulli hiju ɲete, i soro na gara mi ari saxay. Adi mo ko saxay i tongon. Xa xoro Makka, a sare Makka, xoro Makka. Annabi ma wala Makka har sai da mi ti garanten. Soro ngirro halle i da mi londaga, i kunda mi har sa garanten. A xibaare ɲa kam. A ga here wona daga Madina, a xibaare ɲa kam moxo, i la gara famu ken bire. Nanti ke hidangi sange de. Ke hidangi sange. Ke ɲani kuna, O ŋa halake, ma Alla ga na sebe ndema. Ke ni, nanti sere bugu xa me noxondi de na xa gongo. O nta kawana ke. فكذبوه فأنجيناه. I da Nuhu garandi, فأنجيناه, o da Nuhu kisi baka yolen ŋa. والذين معه في الفلك. A do soro benu wa kayna i huren noxondi. وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا. O da yemmun kun ɲolandi, ku benu ga garandindi ti Alla kayfinun ŋa. إنهم كانوا قوما عمين. I na na toxo di kun ɲa soro yi, soro yi hinki baka tonŋu ŋalle. Hinki baka tonŋu. وإلى عاد أخاهم هودا. Warni qissa tana gan Hudu alayhi salatu wassalam, a xari soronŋa ya moxo. Alla ti, وإلى عاد, o da harende katta Adi gankon ŋa, o xeyindi katta Adi gankon xa yi, i me axi ŋa, sumpu baane. Ken ni koya, أخاهم هود, i me axi Hud, o da ken ya xey katta. I me axi ɲa ni, sumpu baane noxon, o da ken ya xey katta Adi gankon xa yi. قال يا قوم. Hudu xa ti, a ti en coro. اعبدوا الله. Xa da Alla batu. ما لكم من إله غيره. A ga da, a da Nuhu digame ke me ya ko. Man na xara ni kamanen ŋa, Alla tana ŋa ni kin ŋa. أفلا تتقون. Gete wa kun dakkanna Alla ŋa n xata ŋa ba. قال الملأ الذين كفروا. Awa. Imman ko an jaabindi. Jama kallangun den du, ku benu wa kafirawo. من قومه. Gella soron noxondi. إنا لنراك في سفاهة. Ye, i to kudan kingara ŋa xaw ya wodi koy. Haqqila girinta wa xo. O ku. No, an paxale ngirten. Naam. وإنا لنظنك. وإنا لنظنك من الكاذبين. O kuran ken jige na di garante na ŋa wo. قال يا قوم. Aha, Hudu ti a ti en coro. ليس بي سفاهة. A ti xawyaxun nta din ke ya, yani turintin ŋa, xawyaxun ti ŋa. ولكني رسول من رب العالمين. A ga nta kuna fare ya ni nangir tagonun kaman ŋa. أبلغكم رسالات ربي. N ga kiyaŋuni ne xayi, tin kaman paran na xo ŋa. وأنا لكم ناصح أمين. N ke ŋa xa da ŋa ni, noxorun xulle ɲa ni ŋa, noxorun xulla ke xa أمين, duntaŋe ɲa ni ŋa. أوعجبتم أن جاءكم ذكر. Gadi ke na xaw n kawa nanti bone manda finko ŋa kata xa ya. من ربكم. Nangiri xa kaman ŋa ga da yanqandi. على رجل منكم. Sere kamma gelle xa noxondi. لينذركم. Na xa gongo. واذكروا إذ جعلكم خلفاء. A xa na biren cimma bire ke be Alla ga da xa ɲa soxanu ŋa xa kulli soro ɲa halle wo. من بعد قوم نوح. Gelle Nuhu soron palle xa kulli Nuhu soron palle. وزادكم في الخلق بسطة. Ha, وزادكم, a da xa jidi, في الخلق, tage moxon di, بسطة, semben ŋa, warjaxen kara. Adi ganko, i men mar ɲi ke yan. لم يخلق مثلها في البلاد. Adi ganko, i dinkan gille ɲa ni de, i tagandi batu. E bo. I kunda gille ɲa horo. Yangan xasa ŋa iri kate i ti, i tangara wari mina Alla ga da Nuhu soro laga ga di halaki. Kun kanun ni xubun ka tunno tellu sunere. O ku halaki, ku bata ke dabar de. I kunda ginu yere ga ni horo horo. Naam. Hanke gana hoyinde naro. Muguta na gide. Hanke Allah gide de. Allah. Allahu azza wa jalla gari ya kotamme. Ko ci wunjen gamba tekke. Gide nga xajine katiya. Idi kamme nga da hina. Idi ke men. هذا ممطرنا. Kiya men o kamma tekke bay kiya. Ido kontan do ɲaxale nga men. Kamme nga da aga dire nda bara aga hoyindi i wuroni minna. I kompon noxo. I ga ro kompon noxo ni da holla kunde gere ja ke kammen ta ji tekkere. Kina imbe tekke. Allahu akbar. Gide ke ya xajine kati ya o sondoli. Ali do giden cin laga ne su malli. Ya. Yani kuna. Sire melle ma anga ɲawnya kisran talla. Kisran talla. Ana kempa. Naam. Malla no ale halan ciron. فاذكروا آلاء الله. An ga ra wari kuna gati في الخلق بسطة. A ga na hay xote kamma sinu nga kamma. Tajidu ngumunga ina ke xote karna tanu hille. Andali anna gara بسطة, ala sodi kenna sodi kake. Andali anna sin بسطة, isuni mana bane. A sinu ke, isuni mana bane. A naxa jidi tege moxon di sembenga, warjaxen kara, na bure begi maxa, nindi ho begi maxa, ame maya sesu maxa. Fadhkuru, a ti, xa simme ala illahi, Alla neeman ŋa, xa na Alla neeman laga annabi me kira ke ko ne Hud. A ti xa na Alla neeman ci. لعلكم تفلحون. An me wari ya xa na taqan kita. قالوا أجئتنا لنعبد الله. I ma hate de, i talli kattu ya o na Alla batu. وحده. Alla baane koti. ونذر ما كان يعبد آباؤنا. O na hon toxono kebe o habanu ga ya bata, ken ta no haqilen. O nta ken bata. فأتنا بما تعدنا. An na li katto ya n ga da kebe xannu laga da gelli an ga n kata ga arti kitamba. إن كنت من الصادقين. Gella ŋa ya tonŋunte ŋa nda wari. I hala ke moxo, i hala ken ce o n ba ɲa ke. Naam. قال قد وقع عليكم من ربكم. Hudu ti, a ti قد وقع عليكم, a xenu xa kamma, manata wajabi xa kamma, من ربكم, nan giri xa kamma ŋa. رجس. Yangan xatan bagar nan xenu xa kamma de. وغضب. A do butten ŋa. أتجادلونني في أسماء سميتموها. Xa ni n kutana toxonu ɲa noxone xa me na toxolliya. Xa me na toxolliya. Ku jalaŋu be na hay kinu xa maxa kundu. Jalaŋu ku be ga ri Makka kundu. Makkanku ŋa yi batta. I ga ti Lata, Uzza wa Manata salisatu ukhra. I giri gelli Hudu kiye de. Maxa sima joppe. I ti Hudu kiyen noxondi jungura kebe ga ɲa ku ŋame kebe ga daga duna su yolandi kun. Ke ŋame ande birimbirni ni, birimbirni ma dore ŋa nta xara nan caxi kam. Nan caxi kam. Ken baxati, sere wanda Makkanko ke, aw cendalla, aw cendalla, aw cendalla, wujunun konte, 10000 konte, wujunun cinenya. I ga ri bugandi kun. Hayindana yogo an payinda gadi wari. Gadi wari, i ga ra gi bugandi, ken ba jungurandi raga ni buru, i dalla, i jalon ko, i wa buru nongan. Ken payindana ndi bugandi, i ga ra gi bugandi, i di gari Makka. Ha. Yani ke baxati, i gun xa yuran toxon le kamma. Uzza, Manata, awa, Alquran. Ha? Awa. Ken baxati, i di toxon le kamma. I ga ra hoye de, i giru halle. Na. أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها. Xa kun ni nke kutana toxonu wala xa menu wala kun toxora. أنتم xa kun kundu. وآباؤكم xa da xa banu. ما نزل الله بها من سلطان. Dalle ga ma yan xati kebe. فانتظروا. A terinke kita de, yanga xata, xa ke terinke kita. إني معكم من المنتظرين. Nke xa wa kayina xa ŋa ya terinkane. Sasa hinu lagaru ŋa ya na moxo be, o na hay. فأنجيناه. O da Hudu kisi. والذين معه. A do sere be ga kahinin Hudu ya. برحمة منا. Gelli hinne ŋa nema ŋa nangiro ko Alla. وقطعنا دابر الذين كذبوا. O da yemmun palle su kutu, ku binu ga ra ge nan garandindi. بآياتنا. To golla kayfin ŋa bane suma toxi noxonde a kota. وما كانوا مؤمنين. A, i kuma ɲa gelle tongondano de, ke ɲa na kiyan xata wajabi kamma. وإلى ثمود أخاهم صالحا. War Salihu xay. Hudu xa dangen palle, Hudu xa soronŋa, ku binu ga tongoni ti Alla, kun xa ga sare sare, ballanun kite xa noxoni. Ken paxati kita, i ballanun ga gabo, kamanen da nabi min xayi xaya, ken ga ni Saliha. Alla ti, وإلى ثمود, o xendi kata xabila yogo yi, i ga ni Samuda ganko. O da faren xey katiya, a ya xiɲini, a ga ni Saliha. قال يا قوم. Salihu xa da ke ya ko a ti, en coro. اعبدوا الله. Xa da Alla batu. ما لكم من إله غيره. Annabi ni mun jirti ho bane. Man na xa da ni gelli a tan, Alla tananga. قد جاءتكم بينات. Dalilu xullilli kata xa yi. من ربكم. Nangiri xa kamanga kunga koyinin ke, nanti n gina nabi ɲimme ɲa yi. هذه ناقة الله. I ku ɲimme nda muru Salihu maxa nanti, mangana ɲogome liti kato de. Ɲogome. Nan bugu a na bakka ma, ɲogome ma sara, alli kato na wari. Wona saxa nga nabi ɲimmawo. والشمس والضحاها, hay ke kon. Gide, gide ke i ga ti na, gide na. Yo, keta tuwano na diga menya, yo, ti abu gide, i ga ti, a ketan ke, من آية من آيات الله. Alla kay finke ya gara bugandi. Ɲogome ke kundu, Alla na kafi xore ɲogome ke. Ɲogome ke kundu, debe ke su, su ka humanda ya na debe ke su ra xatani ya su ɲaxamani. A xati debe ke su na xamma anta gili batin. Xa Alla na sarti ba sa ɲogome kamme kori ken ba tanga. Ken sarti ma lenki ɲogome ken da mini, a mini kota sere ma tinto geren xanan. Sere ma tinto a bana mini kota lenki ke monti. Xa kun ni xumban. Ke bane koti. Ke hadi imama de. An ga darura ko digamen no. Hadamarenmen xosene mani, maxa kire bare. An ga ra kin ko bana yime. Gonge na to. Ke ta yi giro na ke ɲogome ke batte ŋa, o na karniya, o na te kama men bay de. Kama men bay. Salihu ti maxa men bay ti na kata. Ha, sere be giri ti wutta misani ɲa kunda, tano kunyi, maxa de katim. Ken gira ti kina karni. Xuda bun Sarif. Ken giri ɲogome ke batte da ka hamutu. Allah da فعقروا الناقة. Allah. فكذبوه فعقروها. Ila Salihu garni, ila ɲogome ke hallanta non kutu. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. Ila ke junubu Allah di halaki ti ke. I ti Allah na duna taga kota me ma duna da ngiri. Hanke mali mi sere toro yonko, ke na yonko. Xa Salihu soronga hanke be gara kota, hadamarenme ŋuta ga wurla, wurla, wurla kunde. A ga hitan. Seren bana sima ko mane sere ni, sere hede. Ko do, yani, mbe ŋa na kayti mbuya ga saka mo, ana mo ko da fi. Ya Allah, kere bari. Allah kere bari. Ken ɲa ni kuna, a ti وإلى ثمود, kata Samuda gan ko qabila yogo ni Samuda. Wori ya xin xey kate gan Saliha, Salihu ti en coro, kada Allah batu, man na kada Allah sananga di. Dalil li kata nangiri ga kaman هذه ناقة الله, kini Allah ɲogo nanye, لكم آية. Naam. لكم آية. Awa xara ngani kafi ɲina ga koyne nanti nke giri Allah bange. فذروها. Xara ɲogome ke toxo de, xa maxa men bay de. تأكل في أرض الله. A nan tere, a nan ɲigi Allah ɲi ɲaxen kamma. ولا تمسوها بسوء. A xa maxa men bay, xa maxa meme ti hibure siyo. فيأخذكم عذاب أليم. فيأخذكم, xa nda kati ɲogome ke. فيأخذكم عذاب أليم, yanga kata toxinde na xusa xa kita. Xa kata ita problème. An ga tara koy dangan. O ta nangana hadamarenmen xosini ma kira. Gongen. Aha. Awa. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد. Xa xa ntimme de. Xa simme bire ke Allah ga da xa ɲa soxanun ŋa, naxataxu ɲen kamma, konu halle Adi gan kon palle. وبوأكم في الأرض. A da xa taxunu ɲi kiyaxen kamma. تتخذون من سهولها. A xa ga tigitini bakka ɲi ke a soxo dingiran ŋa. قصورا. Manna ti تتخذون xa ti من سهولها, geli ɲi ke noxun ŋa, dingira be na xa ga kulla ga sabati dingira ŋa. قصورا, xa na xobun ka gilla, xa na tas gilla, xa na taga ɲi ke yaxan kamma. وتنحتون الجبال بيوتا. A xa na yelle gidu laga ni horo horo ni ya kompon ŋa. Nawale. فاذكروا آلاء الله. A xa na Allah سبحانه وتعالى neema laga xa na simma. ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Xa maxa tere nan canki ɲi ɲaxen kamma xa bondini ti kafira on Allah guden ŋa. قال الملأ الذين استكبروا. Ya, imman ko ko andi gamunde. O da kiya kone de. Jama kallangunten tu kube tunka ɲugun karon ŋa, kubenu hommo nana xoron ŋa, i ti kubenu ga du xorni i ti. من قومه. Gelli. قومه. Ha? من قومه. Gelli Salihu sorokuya. للذين استضعفوا. I ti yemmundano kubenu ga kube lampundi ganta lakke de be noxon. لمن آمن منهم. Yemmundangani kubenu sere lampunto i ga tongondi kaheniya, i ga tongondi gelli Salihu ya. أتعلمون أن صالحا مرسل. I kunda kati sere haqla, yani kubenu ga tongondi ti Salihu, i da ko xa. A xa wunce xonte ngana Salihu xefare. من ربه. Nangiri kamanga. Xa sa xonte ya kiya. قالوا. I ti. إنا بما أرسل به مؤمنون. O ku, i ga da Salihu xeyti kebe o ku tongondi ta. قال الذين استكبروا. Yemmundi kubenu du xorondi. إنا بالذي آمنتم به. O ku xa ti honga xa kunga tongondi kebe. كافرون. O ku kafira xonta. O ku do kento hoy. Yari kata kuga pour ni raga ni trompa. I retirne, ane Salihu go ma de ke har to husidan, to hunta tadi. Har dro ke sidan dai. Xa kun caka kiyan nabi mawon. O ku masa. Na. فعقروا ناقته. I da Allah ɲogon na kere na hallantanun kutu. وعتوا عن أمر ربهم. I ya da bakka Allah ɲamaren noxondi. وقالوا. I ti. يا صالح. I ti Salihu wo. ائتنا بما تعدنا. An na litindi honga kebe an ga da xa nun lago da gelli an ga xatanga. إن كنت من المرسلين. Gellanga ya xefare anda wari. I minanda amurde. Gelle xefare ya tongu tongu. Ya ga xatal. فأخذتهم الرجفة. Sonko xanne ɲandi kullaga. فأصبحوا في دارهم. I kullaga ri kanun noxondi. جاثمين. I tusinde worngun kamma anda anna serengariya. Nta na noxo, i me ga na kayiti mbuya ga saxa, an ga na ketay. Honto. فتول عنهم. Salihu an palle koyi. وقال يا قوم. فتولى عنهم, Salihu di halle koyi, وقال, a ti, يا قوم, a ti en coro. لقد أبلغتكم رسالات ربي. Ke loxo xa dawo. Nin kaman paran na won kiyan daga yawo. Ke loxo xa da de. ونصحت لكم. Noxo dun xulla xa dangan. ولكن لا تحبون الناصحين. Xa ganta kuna xa kun nta xa nta noxo dun xulle mun. ولوطا إذ قال لقومه. Salihu xa soron cigire, o na kata Lutu xa yi. ولوطا, Alla da Muhammad, Lutu xa xibaaren ko an corna ŋa ba. أتأتون. إذ قال لقومه. Bireme Lutu ga ti soron dangan. أتأتون الفاحشة. A xa kulli ti fash xawon golle ɲeyi, ketta, i gu ɲaxaraxu. ما سبقكم بها. A, sere wo sere ma xa sama kimi golle. I gu duru na ɲaxime. Ma ke ta na len. Alla da jama mu walla gani halaki do hibe. Ken paxa da ya heke. Annabi ɲi mu ma ɲalli tay, e ga Lut. A ta xa kum ye. ما سبقكم بها, xa kum golle ke be wara ko sere ma xa sama ki. من أحد. من أحد. Yembane ma xa sama ki ya. من العالمين. Galle duna noxon. إنكم لتأتون الرجال. A xa kulli katta i gu ɲeyi. شهوة. Xanuye murunde ŋa. من دون النساء. A xa ga yaxarun toxonu ŋa ni. بل أنتم قوم مسرفون. Wala xa kunni sura ye xemperan nangana xorona xa kunga xa kunga lemboronten buru. وما كان جواب قومه. Ha? Ken ni hi xote an ke ɲa maxa. An ke ɲa n kawa ke. Lutu soron jaabunden ma ɲa fofo yi, Lutu da ŋa yi. إلا أن قالوا. I da ke weti, إلا أن قال, a ga nta i ga ti. أخرجوهم من قريتكم. Xa di bugandi xa de ben. Ho ho ga nta ŋini golle ke xa di bugandi xa de ben. Xa di refle. Makka. Aha. إنهم أناس يتطهرون. Allah. I ti gunni sura ina du sewni bakka ke golle ya. O da xa nta gemme de be ke yiro. فأنجيناه. O da Lutu kisi. وأهله. A ri dunkonun ŋa. إلا امرأته. A ga nta yaqi jasante ke. كانت من الغابرين. A ke ɲa gelli halakano ɲi, a toxo halakano. I ti Lutu soron ŋa. I ku, xoso su ya mukken na de ben, yugu mukke de ben. Yaxare ke na tagumancen koy nan ti xa na yimbinti de ŋari bako kanda mukuli da. Ken fakati kun xarata sikira taw, i ka patti patti ni, i ka patti patti. Allah subhanahu wa ta'ala gamna na Ibrahima kullemme. A ti Jibril an xa daga ko Ibrahima da nan ti ŋa kullemme. A xa na buguti, xa tele Lutu soron ɲa halake, xa buguti Ibrahima yi. Xa na ko nan ti ŋa kullemme. Jibril délégation ŋa ri buguti Ibrahima yi to ay katta Lutu soron pala keɲe, xa Alla to na ko nan ti ŋa kullemme. Ibrahima ke maxa, nan ti Alla ti war nan kullemme, Ibrahima maxa hamminta o kinga ti, a ti Lutu wano. Lutu wa debe kedde. Bosu Lutu tongondi Ibrahim, a tongondi Ibrahima malla ganta annabi ma kun kinna ay. Ken moxo ga ɲa kita, Jibril da Ibrahima jaabi, a to ku a to gan xa sebunu halakini wa kuntu. Anke, i ti, Jibril do jamanga ke, koya, Hudi soronga, Lutu soronga. Yaxaranda en benkum. Kel daru ida di kutu ngarme kan. Tebe kida, ida kakila ga ɲete, ida Lutu sanga, Lutu hanka. Lutu kuma tan nga na ma mu kerti debe kel goni ra goniya. O da ngame, Lutu ati xati kuni mu kuni. Nga nabi, le ɲaxarun pay, i ti annabi ɲimme, a ummatun nare ɲaxarun. Ku nga saxa dangani, i ti ay, ma kuwande. Na hina ke, ken baxatani kita, Jibrilu tata, a ti hintankinga, an ken ni, o kuyi toxome. An ken, ken baxatani kita, Jibrilu da ko a ya to, undi halakin sasa, illa karam baxate. Xa ɲaxe ke toxade. Yaxare kebe ni fere burun kutun. Halaki. Ha, andan corona mugu debe keno. Kunu ga tongon. Lutu da hare ngal son toxor mugu debe no. Yaxare ke abu gudiya de. I ti ndala to na, mugu din xolle na. Ana illa. Bo sa Allah ti ganda ya sere ma halle hay. Xare ga lew geli geli ganda mugu debe geli sere ma halle hay. I wargana. Indala to, anda le kata ana xolle ke wutu. Indala to, he, mugu din cella dinga. A ga ɲa matana ma fajiri nga ɲini debe keno. Allahu akbar. Allah da halakelle Lutu suron kamma, a debe ke merga na bogoti, Sadumu debe, a daga lew, ken palla illa, a bihini debe no. وأمطرنا عليهم مطرا. وأمطرنا عليهم مطرا. Ken palla debe bogoti halle gadi halaka elle ko tiwuncen kamma tekkelle gana xey kamma na debe ke su xaje kam. فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. An nan payindi kan moxoni, wango buru ɲaŋana lagaru ɲa kan moxo. Bono ɲaŋana lagaru ɲa kan moxo. Awa har kumbana la ti ke la da yegi ma. ولا يخاف عقباها, an ti la ko kan joji. O na. وإلى مدين أخاهم شعيبا. O ga Lutu xa wala kata Madiyana dunko ŋa. Alla ti wala hare xa kata Madiyana dunkono xa yi. I menu axi kingani Shuaib. قال يا قوم. Shuaibu ga ti en coro. اعبدوا الله. Geta Alla baxiya. Nta jogani gongono. A ti xa na Alla batu. ما لكم من إله غيره. Gelli Nuhu ke digan baane. Man na ga ra gelli Alla tana ŋa. قد جاءتكم بينات. Dalilu xulu le ga ya gelli Nuhu ya na lawara ma, yani, Lutu ya. من ربكم. Nangiri xa kaman ŋa ga koy nan tingini fare. فأوفوا الكيل والميزان. I kun xa jikkun bay ke, xencende buru xencende. An do maru moto ŋa kara nan dilla kilo ni hille wala. I xencende mo. I ni kit, harsa wa ci ga gano yogono ma. An ga na ci go bere ŋa, an ki ga na, an ga na an kara ko, i ni kitte ko ci ga na, ci ko la ci ko. An ga kan to ma, i na wutu bakka. Awa, kan jina ma. Ci ga i na, wala yogo na hitale, gildo ke na, jaga an to ga ke na wutu. Xencende buru xencende, annabi ɲimmu, annabi ɲimmu ma ɲalli kata ga Shuaib. Aya ke. Naam. ولا I ga na xencende ho ŋu tanke ma, an ken do ille ɲalli, i kuɲina xona ma. Ya ke xencende mo be. I na baranji ke hakkale na haga ɲeten. Xan ke ɲa hajungi kum maxa ŋa ille ŋa. Cheikh. I na hon ɲa ro baranji no, i kitenda daqini kun. Alla ga no ala juru. Awa keni kuna. Awa Shuaibu xari men bake. A ti fa xa na économie surondi. فأوفوا الكيل, xa na muden xencenden timmandi, والميزان, a do balancin xencende. ولا تبخسوا الناس أشياءهم. Xa maxa soron naqasi bakki honun noxondi, xobe honu haqqun noxondi, xa maxa i naqasi. ولا تفسدوا في الأرض. Xa maxa bonondi ɲi ɲaxen kamma. بعد إصلاحها. Ɲen curen pala ga ra nabi ɲimmulle. ذلكم خير لكم. A xa do ken golle na ken toxono na ɲi ke wala an toxi moxo a sire ken basa xa dangani. إن كنتم مؤمنين. Gelle xa ga ɲa mu'minun ŋa. ولا تقعدوا بكل صراط. Xa maxa taxu kille su noxoni. توعدون. A xa ga ɲinanden dabarini. وتصدون عن سبيل الله. A xa ille tele barti soron kani ni barti maxa do Alla, barti kani maxa do Alla kille noxoni. من آمن به. Sebinu ga tongontin Suaibu ya. وتبغونها عوجا. A xa wa ille killi burella gana na muri kane xa ke ɲa yambayi dangani. واذكروا إذ كنتم قليلا. Xa da biren cima be ke be xa buccunun dungane xa ga ma gabo. فكثركم. Alla da xa gabondi. وانظر كيف كان عاقبة المفسدين. A xa na n payindi kan moxoni wango buru ɲaŋanun ŋa, bondindanun ŋa, i lagaru ɲa kan moxo. وإن كان طائفة منكم. Gelli jama ŋa na yaxa noxondi. آمنوا بالذي أرسلت به. أرسلت به. A ga tongonti kebe ga din xetay. وطائفة لم يؤمنوا. Xa jama ke ŋa no kuma tongondi de. فاصبروا. Xa kun nan jabari. حتى يحكم الله بيننا. Xa kun menu ga tongondi, a ga nan jabari ma Alla ga na kitoro me na xa ŋa. وهو خير الحاكمين. Alla ni kitanan po sire ŋa de. قال الملأ الذين استكبروا. Anda wari. Yam soronti jama kallangunten di, kubinu ga du xorondi, gelli Shuaibu soron noxondi. من قومه. Gelli Shuaibu soro ken soron noxondi. لنخرجنك شعيب. يا شعيب. يا شعيب. I da ke da bar fare ŋa de. I ti o na mugandi ni ya, an ken Shuaibu. والذين آمنوا معك. A do sere su ga tongondi kayna, o na xa bugandi ni ya. من قريتنا. Gello debe noxondi. أو لتعودن في ملتنا. Gello ga maxa bugan suna xayangan xatana maxa gan cage katto dinan. Forcé. قال أولو كنا كارهين. Shuaibu ti, har kendi kuna o ga na o ga xa dina ke xonnuwa. قد افترينا على الله كذبا. O ga na ille katta xa dina ke su, o ku kutundi na garen ca walla kam. إن عدنا في ملتكم. O ga na ille katta xa dina, o ra garen kutuna sa walla kama kendi. إن عدنا, gello ga na sage. في ملتكم. A xa katta xa dina ke. بعد إذ نجانا الله منها. Biren be Alla ga do kisi bakka xa dina ke toraŋa ya ga ni hilla kapen. وما يكون لنا أن نعود فيها. An ta xa wo ku dangano, o na ɲille katta xa do ke dine. إلا أن يشاء الله ربنا. A ga nta ke be ga na Alla xanu o kama. وسع ربنا كل شيء. O iliman. علما. O kaman ŋa, a tuwaaxu ɲa ɲuranta ho su ya. على الله توكلنا. Awa Alla kamma, o do danxanaxun tuge Alla kamma. ربنا افتح بيننا وبين قومنا. Awa, ken bakati gida Shuaibu ga hiligamu. A ti, n kama. An na ŋasanden dabari, an na kiiten dabari, o naxan ŋa a do soro mina. بالحق. Ti tonŋu. Kiiten patan pajuna sokun. Hinu nan xura. وأنت خير الفاتحين. An ɲa ni wasandanun tu ho siren ŋa. وقال الملأ الذين كفروا. Yemmun ti jama kallangun ton noxondi, ku be na kafira geli Shuaibu soron noxondi. من قومه. Geli Shuaibu soron ŋa. لئن اتبعتم شعيبا. لئن اتبعتم شعيبا, a xa ga na waro Shuaibu batten ŋa su. إنكم إذا لخاسرون. Xa kun ŋa ken bakati xa ɲa perdano. Na xa killen ŋa na xa na Shuaibu batten ŋa. Bone da xa kita. فأخذتهم الرجفة. Sarlen di kita, Jibril an conke ɲi ke su boxe to i su xinu. فأصبحوا في دارهم جاثمين. I su lagari, i kanun noxondi, i tusintege xurungun kam. الذين كذبوا شعيبا. Soro ku be ga Shuaibu garandi. كأن لم يغنوا فيها. A ga wa i ga ma i karindi de, a na sima i ma ɲeriya. الذين كذبوا شعيبا. Soro ku be ga Shuaibu garandi. كانوا هم الخاسرين. Kun ɲa ɲa perdanon ŋa. فتولى عنهم. Shuaibu di halle koy bakkiya. وقال يا قوم. A ti, en coro. لقد أبلغتكم رسالات ربي. N di n kaman paran na xun kiyandi xa yi. ونصحت لكم. N da noxodon xulla xun dabari xa danŋan. فكيف آسى. Manni n ga sununo. على قوم الكافرين. Kafirin pala ke kamma n ta sununo. وما أرسلنا في Sigiran pay. Haqqatin bagado ware, walla ɲaga Alla gan wala halan cirondi. Alla na golle kira go dangan. Qur'ana ke barakinga Alla ganda yan kando kanun wala muslimin kanun noxondi. Walla ɲaga Alla ganda fitna nun kari na ɲempo maxa na ɲempo saron do xaran moxon maxa. وما ذلك على الله بعزيز، إن ذلك على الله يسير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.